Polísia Nasionál Timor-Leste konsege rejista kazu asidente, inklui insidente, hahú husi loron 2 to'o loron 13 fulan Fevereiru tinan ne'e hamutuk kazu 108. Informasaun ne'e hato'o husi portavós PNTL, Superintendente Xefe Arnaldo de Araújo, ba jornalista sira iha Komandu Jerál PNTL, tersa-feira, loron 14 fulan Fevereiru tinan 2023. Portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Superintendente Xefe Arnaldo de Araújo afirma, kazu hirak ne'ebé rezulta ema mate, hamutuk 79, no kazu violénsia doméstika, no kazu tuda malu mak aas liu. Situasaun jerál iha territóriu nia laran to'o durante 24 horas, la'o di'ak no hakmatek. Mezmu ke asidente no insidente balu, la afeta ba situasaun em jerál. Hakarak hatete katak totál asidente no insidente husi loron dia 2 de fevereiro 2000 to'o dia 13 de 2023, hamutuk 108 kazus. No iha kazu hira ne'ebé mak rezulta ema mate, hanesan totál asidente 79, kazu envolve kareta ho kareta, motór ho motór, balu vítima la'o ain mak hetan dezastres, balu monu rasik ho motór, mak lakon sira-nia vida. Ne'e maka hatete dala ida tan, totál insidente hamutuk 86. Ohin ne'e totál insidente ou asidente maka hamutuk 108, maibé totál asidente de'it iha 86, restu ne'e totál, restu ne'e ba insidente. Portantu, kazu ne'ebé envolve kareta ho motór, nia informa balu vítima la'o ain mak hetan asidente, balu fali monu rasik ho motór, no totál kazu asidente hamutuk 86. Reportajen Celeste de Jesus, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.